Tutum et a nobis iam quovis tempore vatum teriloquis victus dictis disciscere quaeris. Quippe etenim quam multa tibi iam fingere possunt somnia, quae vitae rationis vertere possint, fortunasque tuas omnis turbare timore. Et merito nam si certam finem esse viderent aerumnarum hominis, aliqua ratione valerent religionibus atque minis obsistere vatum. Nunc ratio nulla est restandi, nulla facultas, aeternas quoniam poenas in morte timendum. Ignoratur enim quae sit natura animae, nata sit an contra nascentibus insinuetur, et simul intereat nobiscum morte dirimpta, an tenebras Orci visat vastasque lacunas, an pecudes alias divinitus insinuet se. Ennius ut noster cecinit, qui primus amoeno detulit ex Helicone perenni fronde coronam, pergentis Italas hominum quae clara clueret. Et si praeterea tamen esse Arusia templa Ennius aeternis exponit versibus edens, quo neque permaneant animae neque corpora nostra, sed quaedam simulacra modis pallentia miris. Unde sibi exortam semper florentis Homeri commemorat speciem, lacrimas effundere salsas coepisse et rerum naturam expandere dictis. Qua propter bene cum supris de rebus habenda nobis est ratio, solis lunaeque meatus qua fiant ratione et qua vi quaeque gerantur in terris, tunc cum primis ratione sagaci, unde anima atque animi constet natura, videndum et quae res nobis vigilantibus obvia mentes terrificet, morbo adfectis somnoque sepultis, cernor uti videamur eos audireque coram, mortem obita quorum tellus amplectitur ossa. Quod super est, vacuas auris animumque sagacem semotua curis adhibе verat rationem. Ne mea dona tibi studio disposta fideli intellecta prius quam sint contempta relinquas. Nam tibi de summa caeli ratione deumque disserere principia et rerum primordia pandam, unde omnis natura creet res auctet alatque, quove eadem rursum natura perempta resolvat, quae nos materia et genitalia corpora rebus redunda in ratione vocare et semina rerum appellare suemus, et haec eadem usurpare corpora prima, quod ex illis sunt omnia primis. Nec animi fallet Graiorum obscura reperta difficile inlustrare Latinis versibus esse, multa novis verbis praesertim cum sit agendum, propter egestatem linguae et rerum novitatem. Sed tua me virtus tamen et spirata voluptas libertas suavis amicitiae, quem vis efferre laborem suadet et inducit noctes vigilare serenas, quaerentem dictis quibus et quo carmine demum clara tuae possim praepandere lumina menti. Res quibus occultas penitus convisere possis. Hunc igitur terrorem animi tenebrasque necesse est non radii solis neque lucida tela diei discutiant, sed naturae species ratioque. Principium cuius hinc nobis exordia sumet, nullam rem e nihilo gigni divinitus umquam. Quippe ita formido mortalis continet omnis, quod multa in terris fieri caeloque tuentur, quorum operum causas nulla ratione videre possunt ac fieri divino numine rentur. Quas operis ubi viderimus nihil posse creari de nihilo, tum, quod sequimur, iam rectius inde perspiciemus, et unde queat res quaeque creari et quo quaeque modo fiant opera sine divum. Nam si de nihilo fierent, ex omnibus rebus omne genus nasci posset, nihil semine geret. E mare primum homines, e terra posset oriri squamigerum genus et volucres erumpere caelo. Armenta atque aliae pecudes, genus omne ferarum, incerto partu culta ac deserta tenerent, nec fructus idem arboribus constare solerent, sed mutarentur, ferre omnes omnia possent. Quippe ubi non essent genitalia corpora cuique, qui posset mater rebus consistere certa? At nunc seminibus quia certis quaeque creantur, inde nascitur atque oras in luminis exit, materies ubi inest cuiusque et corpora prima. Atque hac re nequeunt ex omnibus omnia gigni, quod certis in rebus inest secreta facultas. Praeterea cur vere rosam, frumenta calore, vites autumno fundi suadente videmus, si non certa suo quia tempore semina rerum cum confluxerunt, patefit quodcumque creatur? Dum tempestates adsunt et vivida tellus tuto res teneras effert in luminis oras. Quod si de nihilo fierent, subito exorerentur incerto spatio atque alienis partibus anni. Quippe ubi nulla forent primordia, quae genitali concilio possent arceri tempore iniquo. Nec porro augendis rebus spatio foret usus seminis ad coitum, si nihilo crescere possent. Nam fierent iuvenes subito ex infantibus parvis, e terraque ex orta repente arbusta salirent, quorum nil fieri manifestum est. Omnia quando paulatim crescunt, ut par est semine certo, crescentesque genus servant, ut noscere possis quaeque sua de materia grandescere alique. Huc accedit uti sine certis imbribus anni laetificos nequeat fetus summittere tellus, nec porro secreta cibo natura animantum propagare genus possit vitamque tueri, ut potius multis communia corpora rebus multa putes esse, ut verbis elementa videmus, quam sine principiis ullam rem existere posse.